guys, gua kembali melakukan penelusuran. Sialan, baru juga ngomong tuh kan, baru ngomong udah ada suara burung hantu dan udah ada, gua nggak tahu nih binatang nih kayaknya tadi gerak-gerak di daun. Ntar gua balikin kamera, ini gua nggak bohong ya anjir, jurusan ada suara burung hantu. Mudah-mudahan kerekam sih sama handphone gua balik kamera dulu. Tadi di sini nih, ini di sini tupai atau kelelawar gua nggak tahu, pokoknya ini daun-daun ini bergerak-gerak, itu yang pasti binatang sih, bukan apa-apa, pasti binatang, gua udah yakin. Cuma ini sih mudah-mudahan burung hantunya kerekam ya, karena jelas banget di kuping gue nih. Gue baru opening udah disambat aja gini nih, selalu aja ada hal yang bikin gue trigger tuh. Ini mudah-mudahan sih kerekam ya suara burung hantunya. Baru opening udah bikin kaget aja, udah bikin gue ke trigger ya. Tuh, mudah-mudahan sih kerekam ya handphone gue, jadi gue nggak speak doang, jadi gue nggak bohong. Tuh, apa tuh? Gak tau ya gue itu suara apa, pokoknya kayak ada yang jatuh aja. Nah, serem ya, kok gue jadi nggak bisa ngomong apa-apa nih guys. Gue kayak membisu gini nih dengan suara kayak gitu. Udah lah ya guys ya, ini baru di kebun belakang rumah aja udah horor kayak gini. Udah ya, thank you guys.